Шупашкарта тӗп юсав хыҫҫӑн икӗ медицина учрежденийӗ уҫӑлчӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама 40 миллион тенкӗ ытла усӑ курнӑ. Кӑнтӑр поселокӗнче тата Элкешре пурӑнакансем тинех тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ илме пултарӗҫ. Халӗ тӗп хулари пӗрремӗш клиника больницин тӑваттӑмӗш поликлиникинче 24 пин ытла ҫын медицина пулӑшӑвӗ илме пултарӗ. Кунта Кӑнтӑр поселокӗнче тата Алькешре пурӑнакансене йышӑнаҫҫӗ. Икӗ офисра 12 участок терапевчӗ, пилӗк специалист ӗҫлет. Ҫак уява эпир пӗтӗм коллективпа, пӗтӗм врачсемпе пӗрле питӗ кӗтнӗ темелле ӗнтӗ. Питӗ кӑмӑллӑ. Ҫак больницӑра, хамӑр поликлиникӑра темелле ӗнтӗ, питӗ ҫутӑ, илемлӗ. Паянхи куна эпир ӗнтӗ ҫулталӑк хушши кӗтрӗмӗр. Питӗ савӑнатпӑр уншӑн. Ҫак центр профессиональной патологии малтан пирӗн кабинетсем кӑначчӗ, унта, кунта ҫапларахчӗ. Халь кунта ҫакӑнта пире уйрӑм туса панӑшӑн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Питӗ хитре, чӑнах та, питӗ савӑнмалла кунти кун пек ремонт туса панӑшӑн. Эпир хамӑр сотрудниксем пурте ӗнтӗ заведующи кунта пирӗн врачсем, санитаркӑсем те пур пирӗн, медсестрасем те пур. Ҫавсем эпир пурте савӑнатпӑр. Кунта процедура кабинечӗ тата кӑнтӑрлахи стационар йӗркеленӗ. Сывлӑха тӗрӗслеме майсем ҫителӗклӗ. Рентген, эндоскопи кабинечӗсем уҫнӑ. Ҫӗнелнӗ ҫуртра пациентсем хӑйсене канлӗ туйма, медицина ӗҫченӗсем вара тухӑҫлӑ ӗҫлеме пултарӗҫ, терӗ тӗп хулари пӗрремӗш клиника больницин тӗп тухтӑрӗ Антонина Иванова. Тӗп хулари ача-пӑча клиника больницин пӗрремӗш поликлиникин филиалӗн сӑн-сӑпачӗ те тӗпрен улшӑнчӗ. Тухтӑрсем пурӗ 4200 ача сывлӑхне пӑхса тӑрӗҫ. Пилӗк участокра йышӑнма хатӗр вӗсене. Алӑк умӗнче пандуссем вырнаҫтарнӑ, кӗрсенех Шупашкарта пурӑнакансене уҫӑ регистратура кӗтсе илет. Кабинетсене шыраса тупма меллӗ навигатор та вырнаҫтарнӑ. Юсав ӗҫӗсене ирттерме укҫана республика бюджетӗнчен уйӑрса панӑ. Больницӑсен ӗҫӗ-хӗлӗпе сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов та паллашрӗ. Ҫынсене паха медицина пулӑшӑвӗ кӳрес тӗлӗшпе хальччен нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Тӗллевсем тата пысӑк, палӑртрӗ вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова.